Ahellil wis 128, asefru n walluy, yeqqar: D aseɛdi wergaz yettaggaden Ameɣlal, itteddun deg iberdan-is. Ad tɣellteḍ leɛtab n iɣallen-ik, ad tiliḍ di sseɛd akked rrbeḥ. Deg uxxam, tameṭṭut-ik ad k-tili am tferrant i d-ittaken lfakya. Arraw-ik ad d-zzin i lmayda am lɣars n tzemrin. Akka i yettubarek wergaz yettaggaden Ameɣlal. Ameɣlal ad k-id-ibarek si Siyun, yerna ddunit-ik merra ad tettwaliḍ Yirucalim di liser. Ad tḥedreḍ i dderya n dderya-k, lehna ad tili ɣef Isṛayil.